Universitas Metodis Indonesia yang berada di Jalan Hang Tuah, Medan, mengadakan acara pentas seni untuk kalangan mahasiswa dan pelajar selama 2 hari mulai tanggal 9 dan 10 Maret kemarin. Acara diawali dengan kebaktian yang dipimpin oleh Pendeta Samidi Sitorus dan Pendeta Guntur Ginting sebagai pembaca firman. Acara kebaktian diikuti oleh Rektor Insinyur Panta Simanjuntak MM, Pembantu Rektor 3 JM Hutapea MM, para dosen yang mewakili masing-masing fakultas, panitia pentas seni, dan para mahasiswa Universitas Metodis Indonesia. Wali Kota Medan Dr. Andes Rahutman Harahap beserta jajaran Muspida hadir di Universitas Metodis Indonesia untuk membuka kegiatan pentas seni. Kedatangan Wali Kota Medan dan jajaran Muspida disambut dengan tarian tortor adat Batak yang dilakukan oleh panitia pentas seni. Dalam sambutannya, Rektor Universitas Metodis Indonesia Panta Simanjuntak mengatakan, kegiatan pentas seni ini dapat menjadi wadah penyaluran bakat dan kreativitas para peserta khususnya mahasiswa. Wali Kota Medan Dr. Andes Rahutman Harahap sangat mendukung kegiatan pentas seni yang diadakan oleh Universitas Metodis Indonesia dan memberikan apresiasi yang tinggi kepada para panitia yang telah menyelenggarakan acara tersebut. Rektor Universitas Metodis Indonesia, Insinyur Panta Simanjuntak mengatakan, acara pentas seni tersebut diadakan sebagai tempat untuk menggali bakat dan prestasi para peserta. Kita laksanakan mulai tanggal 9 dan 10. Ya, tujuannya adalah salah satu disinilah untuk menggali prestasi sekaligus menyalurkan bakat minat para mahasiswa kita, dan juga kita mengundang dari universitas lain, bahkan dari SMA. Adapun kegiatan yang diperlombakan selama 2 hari meliputi band competition, modeling untuk anak-anak dan dewasa, rap competition, graffiti competition, dan fotografi competition. Ya, harapannya kita pengen masyarakat luas mengenal kampus kita sendiri, sehingga kampus kita lebih dikenal orang banyak, dan juga kita bertujuan untuk biar mahasiswa semua fakultas atau universitas itu saling menjalin silaturahmi satu sama lain. Pada akhir acara, para penonton dihibur oleh artis Jakarta Judika Sihotang yang menyanyikan beberapa hits lagu andalannya.